Дороговолорун, я хочу сказать информационно, биринику работ студия Павел Никифоров Ледивин. Катас Павловский, Олебетер, Механгалас Лухун, Умнас, Кайнскатнан, Улюнер, Туарур, Кенгс, Уол, Бегунгутен, Улелир. Билингите, манна, истонна, гадиру, юктах, транспорт, сырита, кенгулленне, и кеттюнен, кетлга, яхну, контрол, дурпун, лелир, бараллан, бу, Кайнскатнан, сюрбетонна, гадиру, юктах, транспорт, сырита, ахсанье, сюрбехис, отутонна, гадиру, ахсанье, сюрбахсес, уона, твердон, тонна, гадиру, яхна, транспорт, сыры, олунне, и алтес, кенгутен, кенгулленнере, баланнанар. Антон Кахнастагана, Анасаскатан, Бахартан, Серехтех, Болу, Сезону, Гарбелем, Нитерех, Нехтех, Барар, Бегунджок, Пускай, Россия, Тага, Экология, Уонна, Илха, Ресурсы, Министр Александр Козлов, Россия, Генеральный прокурор, Солбуячет, Дмитрий Демишин, Катыла, Республика, Правительство, Тан, Муньяга, Болла. Манна, Белихтяна, Теханада, Аспацулга, Беги, Бахаргар, Кюстюрдунтус, Мельюни, Кольбипула, Баран, Бахарту мигунен 2 миллиардан такса суманы барабы полақпадына бұл 9-ті көл үрдік. Бахардар түміктерінен келер салға бейіға бұл суманы пайши 5-ті көл ұлатындырдылар. Білген бейігі сылбы сұрық бөттен келер салға бұл аспыт сайыны түгендер қаталан баттыран туғар. Ол көлдік білген бейігі авиамониторин серінен сылжан көрі өні Небиджан улар, улене, бевитир, сил сорок бытан турунам, устях улене, и тарасы джавут. Сахасирегара аспат сукага 200 бихан биргихи коронавирус табыт. Бутуғынан республика тағы суал стаб салаячатын сол бойер Ольга Баллапкин хетнерді. Мантан бихан юхе оғо, пандемия сағалныйғаттан бу үрдік көрдері болла, онтон елджибуд джон үксе бұйыта суға, бұйарылынна. Уобсенан лақа жоқ сеттуан 2 мирный районы ғоротуд 1 үлеуқымеға 19, мәңғаласқы 17, Нерунгерейгі 15, Сонтарғы 13, Ленскейгі 10, Томпоға 9 кейгіл жібуд. Кеккіл ұстарға 1-тен 10 түйекке дері түбәлті әме білетінне. Суыққы хегер лабораторияларға 2 тұхыншаттан тақсы чинчиын олынна. Несмотря на снижение количества случаев заболевшей новой коронавирусной инфекцией, необходимо обратить внимание на то, что 53 ребенка – это действительно достаточно такой высокий показатель относительно заболевших ребятишек в целом за весь период пандемии. Из 251 взрослого 247 – это непривитые граждане Республики Саха-Якутия. В стационарах у нас сегодня получают лечение 1301 пациент в состоянии средней тяжести, 1117 человек. В тяжелом состоянии находится 105 человек. Белегин үлері нығыр идетін толыру бағалабыт тұтаатчы бұл жағы сылджар олейін ХИФУ инфраструктурны технологияға орта анал кығатығыр студияныры тәйіктәйіктік тақайалылар. Тұтаатчылары білім нерсалаға 11 класс кәнні ұлалылар, манна студияныр 2 дені бағалан тақсалылар, бірі кәмінші кекке тұту плиткатынғыр сығырыр үлігіт. Эдер жон олы сөбілен өрінәлілер, кіргіттар кәтірі бұл ұстық салаларғы ұйылылалылар. Эдер жон практикаларын бастан өрек кәтін мастерскойдергер ағалылар, ол кәнне тұту тәрілтелергер сығырылалылар. Білігін демонстрационы экзамені тұттарары онны кешен білімненелдер сұрақтор, эдер профессионалдар чемпионатқа күттіқтіра. Икі ғыл оны үйренелдер. Керелдергер бұлданы білігін хамай түшігі әден еге тұттар баттыр, керелдер аттестатырын ұтты бағылына керелдер. Онды бұлданы бейқа өпішіндіктар бұт, хора ғыл икі ғруппаны түйі тұтары бұт, өчіңіні бейін чоқы болар. Шүйбе вестақын бұлданы, хора ғыл бұлданы бір ғруппаны тұтары бұт, өчіңіні шүйбеттен тақы болар етін тұтары бұт. Россия поштатыгар кыгыны суруттары декатада сағаланына, икетігінде сүйлбек кесіл бастыған арагар қағыяттарғы оны сұрынналарға чәпчетейлі әктік суруттары қасып, оңырон бешәттен тахары артшылар пошты өлеттінің күтті жөрелігінлер сәтті үйістен тақсы көрін тахары төлебірін отыт бұрғынғар дейрі түәрбеттер ол онтон сүйлбе әрегеналіне оны сүйлбе бе районлар қағаттары сұрналары болар. Оны сәрге пошта деленеларығар дереві дабыра ден ақсы баратырар, ол сүйлінің оғыны етер жерлерге, осколы интернеттерге, күрджағастыр оны дұробеларынан қатшақты ақтыр жерлерге, жоңы анан сұрыттарыға көмен ұруққа сөп. Кығыңы декады ақсыны ұй 16 күнігер дере телері барар.
Ахсыни алтыскнюттен он алтыскады лыбечаеттен тахарыныга отыт бірғыннақ чепчети почта ресетер, сағаланар. Бөрі күннерге чепчети отыт бірғын көрілілер. Сұрутачы детігер, детін жағығыр ола бетер абонементтен жағығыр почта отделениетігер ұлын септях. Ким бағар дерева добраден акцияға күттен септях, акция 2015 сылтан сағалан үлелер. Ого детігер интерната сколыға састақ, онна инбелит детігер сұртуыну белек қасып. Жоқ сыл бастын жегерген республикатағы конкурс қайылақтырын честәділер. 2-2 сылттан тегін біспаққа барар күрек 5 номинацияны ұтылылар түмікке бастыңларға әдер жегерген үтіе үгіхін қырыста чыты әсірін ұйылы әлбек оғылуақ бастың ұйыл анал атырды тұттардылар. Көхі сыл жер жегерген анал ат қайылағының өлеуін ұғын біресті бейтелілері Роман онны Вероника Семеновтар тағыстылар кенілер иккен Қарайылақ нәйелегір өлен табаны етер қайысты бағат бүгірәлілер, ғыл ағата табағыт елері чумілейді. Декерген 2 әмді сәндей уаллақ қыс оғылақтыр. Табағыт өлі әтеден бұрысты өлі бұл батақ, мәлері күрді бөріған, түмді ұсылуелері ағыт. Де күнна әлі өттен хасыр дұттан кейінгі дері табағыт күн айы. Тақта болы оқ, дегі күлірті көміскен табағытын қомынан хүппетіне демейді. Күмбетін әрджендерінді қатары бұд, антын чүмілеттер түс ба? Жүмілетті болды ана ғасырдықтан. Оғылыр күнін бір жәд жағын, асқын астағындан тұрағын, өтті күнін барда асастағынан бітер болды ғасы, оның оғылыр күн бір ергені. Нанағы педагогический колледжге Ефим Шапошников атынан картина галереетін салатыгар график құдуғынық әңселі өң қочытын талағына құрғы жүтті Ефим Шапошников түрөбеті 95 сылығыр анан бұстапқа тұрды. 1976 сыллаққа Ефим Шапошников олығын арғыға Ольга Васильевна намнағы педагогический училищаға кергенін сүйістен тақса графический үлетін бәләқ ұмыта. Мантын сеттерін училищегінен Ефим Шапошников атынан қарттығына галерейті үлетін сағылабыта. Ефим Михайлович ата сақа жонугар сергетігер, оғай мақкенігетін бастықы құдуғынығын бұғытынан білдер. Бұстапқа арылытын кемігер, ұстуджонаристерігер конкурс білдерілініне, ол курдук бир академический час игер устуджоннарга кихи натуратын тута урхуйдур сорудах берилинде. Он участник этого, эти выставка открытия тем временем тербола, эти время устатыгар кинилер с натуры бир кихи фигуратын урхуйдан көрдерек тяхтер. У вас тавалах комиссия көрде, чудян чудык сенелата, оғылар бары тұқтарын сұғыларын құрықтырып сетістілер. Ефим Шапошников үлелерігер әлбәқ көліне иетілден тақсы бұта. Ол күрдік ұрқы көліне жон осколатағы учебниктарығар, оғы кенігелерігер кені ұрғыдарын кәрәқси сәргей көрелдірі. Ефим бейті оғы сылжан кеніге иллюстрациятын аптырғар болғамтотын ұрара. Қартынылақ кенігелері ақ бұта, ұрғыда бұта, қыра сағыттан ол өйін санатын ұғығынлар бұта. Құдығынюк боларығар олы күр бұта. Онтон ұстуджонар істерігер білдерілі біт көрекқа жүйлер сүбе Любовь Афанасьева үлетін үрдіктік сыналата. Мен ұйғар жүйіпес әттінен әуіруін. Олғына маран білеген графика бұсын кені ген техника әкер бітім. Анна бұл анна әнтірегеге әмінаттан үлелерім табылылар күрдіктір. Әдің күріпінегім лаврентия фиома тұрар. Анна бұл үрбі мүнетегеге әрдіна бұрысы қоңырды бұд. Ефим Шапошников оюутунан мандарынан кергетилли бит үгіз саха бөдөң суриятчыларын кенигелері тақсы бұттара. Нород дуғатыгар инмит оюларда график құдуғынюк, қомойуғы хен 1971 сыллаққа 4-5 сағығыр күн сириттен көремміте. Білігін кені сидербекке қалбыт айыр үлетін оғылыры салғылар. Нүрген Романова, Енекенте Кирвашапкен, саха телевидениетті намылуға. Аспыдар өрбілдерге Россия волонтердері дойдылар екерларынағы бәе бағаттының көмелі әтчілер күндерін өрілі әқтік білет әділер. Бірақ 1995 сыллақы ООН Генеральны Ассамблеетін көңілі әнінің лоқтомыта маныяқа сақа сірегер сылақсын волонтерді рақсанры әлбен ер, бүгінгі тұрғынан 6-10 кейеға тәңнер. Кенелер әлбәқ социалыны қайынсықаға көме болалар, ол егер культурай кетегер әмие. 90-ні ұйттан волонтердер қамсағынры библиома білден библиотекі үлетін бұры егін олыққы келдер сібіттірі. Етеніне сайын президент ғранын фондатын өйебілін ұлбыттыра.
Сибир барыяку полар халабра национальная библиотека волонтердара күстах информационный үлені ұталар халабра хас бирди Сахар Республикатыгар болар улахан барыяктары тархаты олтығынан сырдаты кәпсәйін онно жаңа хомуюну үлелетелер олкурдук быйыл 2 сылын школа волонтеров наследия ден проект ұтылына проект Роскульт проект онна Россия Министерствотун культуратын ихинен үлелеяте анна холобыра национальный библиотека информационный партнерынан болбута манна үлелебит үлени бартын жаңа хергега кең араңага сырдатынан жарыттаныбыт. Чурапчулу хугар аан бастыгытын үйінкі қайынсқатыгар үргел анал бремия туттарыта үрдік тарылақты болнасты. Сейли устар білоқпыт сюжетін көрін. Айылғы нұрута емдің жәді сылата жөні сәргені түмер сыллақ ара сөлені ұйтар. Ол күрдік аспыт сылтан жұрапчылуғын хореографтарын бір түмсі оңырын бейтін үлетін сағылабыда. Манна культура кейіндерін ұғыян, оскола, үнкі ансамбыларын салаячылары келелдер. Хореографтар сылсата бәйвелерін қытары білсен, опыт атыстан, ара сүрехтары үйтан тәресен кәлелер. Сылыбға үлінәмет, жүрилар, үлеләнер. Бо премия туттарарга бахар бүппіт. Оны сылты мүгінен ағыз улахан премия туттарылына бір хамы чулутнан болар үргел премия ден хореографтарға рананар. 15 тіхінші денежнай премиялах. Үргел премия мұңғытур қайылағынан ожылуын нәлеген үнкүйге хуячыта Алексей Рыжаков болла. Кені 2 тіхінші ағыз сылтан үнкү ансамбылын тәрен бейтін үлетін сағалабыд. Білінгі тұрғынан опсай үз көліне ансамбылы илен сағалан жарықтыр. Көйіға сізді хилер бар. Мен ансамбылларым мейін наға үроттатанлар, мейін бәдеш қаланлар, бейгі репетициялы бұтын үроттанлар. Чөй байдық бұл көйіпін наға мақтанабын нөй өрәбін. 90 сыңыланғы лұрор Вера Попова сағырған үнкі ансамбылығар 2 сылын жарықтанар. Күннеғі түбіктетті наралжия, етенне дуғалын, саналын сынена, үнкілірбін олыс астынауын ден санатын үлігенне. Бұл ансамбыл көттің бігі басты ағыз паранан үл жабыт. Бүгін өте әтті паранан келді біт. Бараттың саста жамыт бар пенсионердер біт. Аңарбыт ләлір, аңарбыт олырор. Үгіз кейі үшколаға, бес кейі үшкола үлігіде. Бұл нағылыр өттің туақтар. Үгіз біт олырор. Бұл ансамбыл көттің самы өвілерін күйім. Бұл мексиканскан күні өвілі біт. Сақалы үнкілер балар, японска үнкі бар. Оннатын білі баяннай кемаға мен күләк біт. Бұ күрдік ұлыз жан сәрге үнкі кәрі баланғар ұйдаран, чеген жәбдік тұрғыта асыл жарығар төхі күз болар. Яны Седалишева, Андрей Ларионов, Сақат Левинята, Чұрапчы. Бұ частағы тағы рүйбіт етіннік әфгерге көрсі өк қадері.